My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lady Pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Likatuluka dzuwa landipatsa ine mwani kuti mawa ndisadzakhale wamanyazi. Ifake limatuluka kuti pogwiritsa ntchito tsiku manyazi anga achotsedwe pakuchita zinthu. Every day is an opportunity to make a new happy ending. Nifake chuma chatu ndiko kutuluka kwa dzuwa ndikulowa kwake. Chuma chatu ndicho kuyamba kwa Sabata ndikutsiriza kwa Sabata. Chuma chatu ndikuyamba kwa chaka ndikutsiriza kwa chaka. Ndifake munthu amasintha grade. Kuti chaka chino anali standard 1 popeza chata dziko silimuletsa kuti akayambe standard 2 nthawi ya musinthira nyengo zake. Amen. Auze nazanwa kuti musamachite chibwana ndi tsiku. Munthu wina dzina lake Yuda ndi Kalebe managed to carry the day. Munthu wina dzina lake Yuda ndi m'bale wake Simeoni adakwanitsa kulisunga tsiku mpaka nalithe bwino. Zokhudza moyo wawo zikonzedwe ndi tsiku. Zokhudza moyo wa dziko la Israeli zikonzedwe ndi tsiku. Zokhudza tsogolo la dzukulu ndi wana zikonzedwe ndi tsiku. Zikonzedwe ndi Sabata, zikonzedwe ndi chaka. Pa verse 1 Israeli akufunsa kuti wafa Yoswa tigwira mtengo wake. Ndikuti menemu alilowa dziko la Kanaani lija koma sadalirande. Ndiye Yoswa nkufa amene amawatsogolera. Le Bible anena kuti ndipo Israeli anafuula kwa Yehova nati tidzatani nanga kuti lilikhale dziko la Israeli limene tisadalirande. Ndipo pa verse 2 Mulungu akutuma Yuda kuti ayambitse ndiye kuyamba kuchita displace nations. Chifukwa mmene adalili Israeli adali ndi zigawo 5 simene alilile lomwe. Israeli uja adali ndi zigawo 5. Chigawo cha Jordan, chigawo cha Palestine, chigawo cha Israeli mwini, chigawo cha Gaza, chigawo cha pali maiko ena ozungulira aja amene mumamva china Jordan ndi maiko ena ozungulira ku Israeli. Onse aja ankapanga Israeli. Lero anangotsala Israeli yekhayi. Enawo ndi maiko paokha, ti maiko tating'ono. Ndiye mmenemu mudali mitundu ya wanthu yachikhalire. Chifukwa paja Mulungu sadapereke Israeli dziko loti lili emputayi. Anapereka Israeli dziko loti muli wanthu. Ndi anawawuza kuti muzikawachotsa inu nkutenga minda yawo ndi malo yawo. Sizidali zophweka. Ndiye pa verse 2 Mulungu akutuma Yuda nanena fuko lako liyambe ntchito ya kuchita displace Akanaani. Chifukwa ino muli ndi mbali yanu pakukometsa zinthu. Amen. Mbali ina ndi ya Mulungu koma mbali ina ndiya. Ndipo Mulungu sadza kutumani kumwamba chifukwa iye kumwamba adakonza kale. Pogwirira inu ntchito Mulungu mpasi pano. Ngati simungagwire ntchito pasi pano kumwamba kulibe ntchito yoti mugagwire. Kumwamba ndi opita.
heaven is a free gift of God. Ndi mmene Mulungu amanenera. Kumwamba ndi mphatso ya ulere ya Mulungu kudzera mwa Yesu mwana wa. Ndipo iwo amene analandira Yesu adzapita kumwamba. Koma kumwamba simukadzichita proof kuti mudali mzake wa Mulungu. Mzake wa Mulungu amatumidwa pasi pano. Ndifake pasi pano mpabwino kuti inu Mulungu mumugwirire ntchito, chifukwa uko simukagwira ku ntchito iliyonse. Ndiye Mulungu akutuma Yuda nanena fuko lako litsogole kumenya nkhondo ya kuchita displace akana. Masomphenya ali ndi Mulungu onena kuti ndipo mudzalilandira dziko la mkaka ndi uchi lidzakhala lanu. Koma nthawi yakuti tafika tsopano mpano tipatseni Kanaani uja yonso mtumiki wathu wafa. Mulungu akubwera kwa yomwe ondanena Yuda utsogole kuchita displace Akanaani. Ndi pamene pa verse 2 Yuda akuvomera ndati ndidzapita. Pa verse 2 pomwepo chimene akuchita Yuda akukonza kuchulukitsa mphamvu ndi akuitana m'bale wake Simeoni. Awa watu maina ndi kuchulawa ndi ana a Yakobo 12 aja, kuyambira Rubeni kutsirizira Benjamini kupatulako Dina. Ndi amene ndi kuchulapa. Ndi Yuda akunena nditsogola ndalandira. Pa verse 2 Yuda kudziwa kuti mumodzi muli mphamvu. Ndikhoza kugwira ntchito ndi m'bale wanga wobadwa nayo mimba imodzi. Naitana Simeoni kuti undithandize. Pa verse 2 undithandize. Pamene nyumba yanga iyambe kuchita displace Akanaani, Simeoni uze nyumba yako indithandize kuchita displace Akanaani, chifukwa mu umodzi muli mphamvu. Komanso Yuda kufika pokhulupirira m'bale wake wobadwa naye mimba imodzi kuti akhoza kutumikira naye pamodzi. Pa verse 4 Mulungu akukondwera nawo Yuda ndi Simeoni. Na wapatsa sample ya 10,000 Canaanites ngati to launch the war. So God gave 10,000 Canaanites to be killed once. Waonetsa Yuda ndi Simeoni kuti ndili nanu pamodzi. Amen. Ndikupatsani mphatso ya Akanaani 10,000 amene mwawaphe kamodzi, imene timayichula kuti first attack. Ndiye kuti Yuda ndi Simeoni ndi otumidwa smart, kutumidwa ndi kumvera, ndi kuchulukitsa mphamvu, ndi kunyamuka, ndi kuyamba nkhondo. Paja Mulungu ndi amene adanena kuti dzikoli mudzalilandira, ndipo kutsogolo anthu adzanena kuti Yehova adapatsa Israeli dziko, koma mkalasi mmakalowa nokha aje mali kusukulu. Yehova sapita ukalowa mkalasi, koma alufuna kupatsani maphunziro abwino. Ndipo iye amati ndidzampatsa iye maphunziro abwino, ndidzapatsa iye nkhokwe pa nyumba pake, ndidzampatsa kukhala director wa kampani. Koma kulimbikira kuti akuchita apulezo achimwene mumapita nokha ku ntchito, Yehova sapita wakhala pa desk. So Mulungu akudziwa kuti adzapatsa Israeli dzikoli, koma kutuma Yuda. Yuda kuitana m'bale wake Simeoni, chokha chongotalowa ku battlefield, Yehova akuyimirira. Nani ndimafuna zimenezi, ndimafuna woti ayimirire, ndimafuna woti aziyambe. Ndiye Yehova adapereka Akanaani 10,000 first attack, imene ndikalambula bwalo
10,000 to be killed once. Chimene chikuchitika nchani? Pa verse 3, pamene Yuda watenga mbale wake kupita kunkondo akulonjezanso kuti ikadzafika 10 yako Simeoni ndidzakuthandiza. Chifukwa kachipande katherere kama koma nkurani nkuenderana. Musamagwiritse ntchito anzanu ngati ng'ombe kuti inu muzimva kukoma chifukwa cha maservice yawo. Iniyo nkumanenepa chilichonse chanu nkumayenda koma maso osaona zamene akuchita contribute to your welfare. Muzicheuka ndi kuyang'ana okuthandizani kuti nawonso athandizidwe. Amen. Osanguti Mulungu adandipatsa ubwana nkumadyerera. Ubwana sukhala pawokha, pamakhala wena amene akuthandiza kuti ukhale bwana. Promotion si mapayokha. There is no stand-alone promotion. Every promotion you receive in life, someone played a role, without you knowing or you knowing. Kuliba amene amakwera payekha osati. Then don't see your promotion as your own. It belongs to others. Amen. Mpingo. Osanguti dzapita kumwamba simudzapita popanda chimene mwachita pano. Osatero. Heaven is smart. It doesn't accommodate those who are of no use. Ndifake Mulungu watisunga dala ndi moyo kuti akondwere nafe ndi kunyadira nafe pazochita. Yuda akuti ikakata 10 yanga yochita displace Canaan, ndidzakuthandiza m'bale wanga ikadzafika 10 yako. Muzidziwa kuthandiza ena. Ena akadapanda kukumverani chisoni pakafusidwe kamafunso pa interview simukadakhoza. Lero mmachititsa ma interview ndinu kumuthinitsa munthu kumufunsa zinthu zoti munthu sangayankhe, kumpanikize kuposa mweso mene mudapanikizidwa nawo inu. Koma Mulungu adati ndi Aheberi paja mudala akapolo kale, pamene mudzalilandira dziko lanu dzazindikireni za mmene ukapolo umawawira. Paja mudala akapolo kwa Igupto. Msomakhale ngati inozitsata kwambiri kumpinitse munthu interview mafunso awawa munthu nkuyankha izi nzoti nkufunse munthu moti udayankha izi kuti lero muoneke kuti ino ndina mphamvu mafunso zinthu zenezero. Ena atayino adachita zoka ukambirana wanthu kuti munthu uyo achita 49 pa 50 kuti atenge degree ya pasi titani. Adachita ukambirana abodi kuti bwanji tikokeko wani timuyike mu behavior yake pasukulupa kuti timpatse degree ya pasi. Musamaume mtima, muzibwerera kudzathandiza ena popeza ino adakuthandizani. Ndetu pita kumwamba sanguti ayi uchene ndandira Yesu basi ndizipita kumwamba. No, heaven is smart. You will not be allowed, my friend. You will not be allowed. Nde Yuda kuti ikadzangoti ata 10 yanga achimwene, I promise ndidzakuthandiza. Pamene ikufika verse 5, Adoni adathawa nkhondo ataona mene aphedwera anthu 10,000 ochokera ku fuko la Kanaani. Ndi adali katswiri ndi adati ine ndipulumuka. Na anakwanitsa kugwiritsa ntchito ukatswiri ndi kupulumuka m'manja mwa Yuda ndi Simeoni. Awa anyamatawa watu nkhondo ndi obadwa na ndi ochita unenereredwa
ndajoti inu mukadziwa Heberi kumenya nkhondo maiko ena mangopita kuthandiza osati kuti kwadalira kwenekwene anyamatache ndi oyipa nkhondo amadziwa adakulira zomwezo mulungu adachita kuadalitsa kuti you'll be displacing nations and kulibe mtundu ukhoza kuyima ndi anthu amene aja umatudza pambana azitha pang'ono osachita chibwana ndi anthu amene mulungu adawanenera dalitso siziyenda yotero ndiye Adoni adagwiritsa ntchito ukatswiri eti nkuthawa mpaka nakanadziwa akadaphika utaka chifukwa chimene anachita Yuda ndi Simeoni ndi kunsakaso Adoni kugwiritsa ntchito filosofi ya nkhondo yochokera kukudzoza mpaka namugwira ndi atamugwira adamudula zala zonse tuwente ndi kumunjika moyo chimene chikuchitika pa verse 7 Adoni akuchita confess akuti ndidachita zomwezi kwa mafumu okwana 70 kale ndidawagwira ndi kuwadula zala ndipo zala zawo zidaola pa nyumba panga Yehova wandibwezera lero popeza Yuda ndi Simeoni wadula zala zanga Yehova wandibwezera mphulupulu yanga uno marineneretu zisanapite kutali chilichonse chimene mumachita polipitsa tsiku chidzayipitsa moyo wanu osachita chibwana chilichonse chimene mumachita poyipitsa sabata mpaka nawena sabata yakuothera uyipa chifukwa chakupezeka kwanu zidzabwera nyumba mwanu ndi temberero ndimene zimakhalira kati udayipitsa tsiku choyipa chidzabwera chokhudza mmene udaliyipitsira tsiku kajomba kusukulu pakulipitsa tsiku kuchipitsa chaka kumabwereza munthu oti ukadakoza chifukwa chachibwana ndi ulesi zimabwera ndiye Adoni kuti ndidayipitsa tsiku langa ndidalephera kugwiritsa ntchito mwayi wakusunga zala za wanthu ndidasankha kudula zala za mafumu okwana 70 Yehova wandibwezera pakuti Yuda ndi Simeoni wadula zala zanga 20 Simeoni ndimene moyo makhalira ndidilodro ndimene moyo makhalira mmene kwa cherelero ndi mmene ndiyambire kuchita treat wanthu it will reflect back to my life no question about it tili ndi anthu amene adachoka pa office redundant itabwera palibe adadandaula palibe adadandaula adatapite fukwa ankalephera kukonza masiku awo apite opanda kumpera chiso kukuchotsa ntchito mwadzidzidzi opanda lomodzi kuti pepani osapezeka chifukwa udalephera kudzikonzera wekha masiku kuchipangano chatsopano kuli nkhani yokhudza munthu wina amene adati ndamva mphekesera kuti abwananga ndichotsa ntchito nditanine kuti nkone pofikira adamba kuitana anthu angongole akampaniyo pachi udakongola zingati 50 alingopereka 20 iwe udakongola zingati 100 alingopereka 50 zinazotsa iwe ndiwe osatuzi ine ndilipo ino muzizuzika audze kuti nkone pofikira akandichotsa akandiladire wanthu osamachite chibwana kubwera mmudzi opanda kupatsa mwana chifukwa nthawi imene udali nzinthu anthu onse zidali vitsika ndiye ubwera opanda kupatsa mwana kubwera bokuwakisira maliro mmudzi muja opanda olithamangira imabwengati surugesi ya mwana osukulu lili bokosera maliro ine m'bale wanga wina adafa mlongo wanga opondana mayi wathu maliro ake ndidatulutsira pabwaira CCAP pacha tidapita kudedza kwa mayi wathu kukayika maliro mene imatulukira galimoto mmudzi mwathu anthu amene adatuluka mmudzi ngati anyamule galimotoyo Msamaria achamwalanga adali nchani chutu wanthu mpaka nakhoza ufuna unyamula galimoto ya maliro yawo ndidadzazindikira kuti
achemwali anga adali bearable and patient, ankakonda wanthu, kuseka nawo, kucheza nawo, kuwatonthoza, kuwafunira zabwino, adalibe ndalama. Koma khalidwe lawo adabzala on a daily basis kuti tsiku lawo lisadzakhale la manyazi. Anthu adafuna kunyamula galimoto ya maliro ya munthu amene sadawapatse thumba la chimanga. Chifukwa wena ife timati ukukumpatsa thumba la chimanga munthu, ukukumlalatira munthu yemweyo. Ndi amayiwala za thumba la chimanga lija, amakagwira zimene tachita mkati monse mutakhala kuthandiza kumudzi. Utumiza ufa, maopa mwamba pa ufapo, kudzadzalake thumba. Ufa umenewo msamale, paja pamenepo mmangu ubereka, mumati muziberekera inenso zinthu zilundivuta, chimanga panopa ndi mnyango njovu, chakudya chidadula, tsono msamangu ndidyera, kenaka mdzadya ine, kuti mawu yosewa pa ufa omwe munatumiza. Mawu achuluka. Kulephera kuli bzala bwino tsiku. Kulephera. Ndiye adona ukuchita confessa kuti ndidachita zomwezi. Ndidalephera kukhala ndi anthu. Ndidasankha kuwadula azala. Lero Yehova wandibwezera mpulupulu yanga. Udindo uliwonse umene mudzatenga, musadzalephere kulandira mphotho yake, chifukwa chakuti mudalephera kubzala bwino masiku a udindo wanu. Nudzalandira chitonzo m'malo molandira ulemu, chifukwa cha mmene mudachitira. Koma zochititsa chidwi, mawu a Mulungu ali abwino. Ameni. Mawu a Mulungu ali abwino, mawu a Mulungu ali mphamvu, mawu a Mulungu ali moyo. Ndiye chimene chikuchitika pa verse 8 ndi 9 pa mawu amene anawerengedwa lero aja. Yuda ndi Simeoni akuti achimwene tisalimbane ndi zinthu zina, Yehova adatituma ku chinthu chimodzi, to displace the Canaanites. Osalimbana ndi maukwati ngati Samsoni. Umati pa chapter 13 Aisraeli agonjera Afilisiti, ndipo abadwa Samsoni. Chapter 14 ukwati wa Samsoni. Sogwirizana bwanji? Sogwirizana bwanji? Chibwana ichi. Kulephera kubzala moyo m'masiku, kulephera kulipanga tsiku kuti lithe bwino. Samsoni simudzatha bwino ndezi. Anzanu are very smart. So what they decided in achimwene, let's go for a Jerusalem attack. Ndi anapita ndi kukapanga attack Jerusalem, a commercial seat of Israel. Ndi kupanga siege mudzimu. Faithfully Yehova anatituma kuti tigonjetse ndipo tilande. Lisalowe dzuwa achimwene mpaka natitayilanda site. Ndi analanda site ya Jerusalem ija anyamata Yuda ndi Simeoni. Koma ndikuzeni anthu awasura adabadwa ngati Samsoni. Samsoni katundu. Mwa Samsoni Mulungu pajanayikamo mzimu okumang'amba mkango ngati ang'amba ya mwana wa mbuzi. Tsamba likagwa manyazi agwire mtengo. Samsoni tikadali naye palibe kumsiyayi mpaka natifotokozere bwino. Why did he miss all these opportunities? Munthu wapatsidwa mzimu wa Mulungu pamweso omang'amba mkango ngati ang'amba mwana wa mbuzi, koma nkukathera m'manja materera. Sitingangokuireka nkhani imeneyo osatheka. Koma tionana anyamata wawa amene alibenso ma characters amene wawa, they faithfully went to the war. Ndiye pa verse 8 and 9 they are attacking the city Jerusalem. Ndikuwuzana kuti sitikutuluka muno mpaka natitalanda mabanki wose, mpaka natitalanda mbendera ya paboma, mpaka natitatenga makiya ku city assembly. Sitikutuluka muno mpaka natitatenga kalikose katauni ino, mpaka na pamene imatadera limenelo adatenga Jerusalem. Ndarena kuti no, this is not enough. Chifukwa ife Mulungu anatitumira chinthu chimodzi, olopita kumpirama wauza kuti musakagone m'manyumba mwanu, mukagone ku kampu, kuopa kugwiragwira ndi machitachita zinthu zina zikakulepheretsani mpira. Nyama kagoneka ku kampu wiki yathunthu asapite kumowa. Osatiza Samsoni izayi. Zomati kwina kumowa kwina kutumikisa kuti zingagwira.
zili mavuto wake. Mulungu adalola kuti Samsoni apite kwa Delila. Uti mulungu akadalola kuti Samsoni apite kwa Delila? Ayi, ndi chikonzero cha mulungu chiti choko chotsedwa tsitsi kumoto chekhali chikonzero cha mulungu. Then God is contradicting himself. He has never been contradicted himself. He has never. That is not true. Kumene uje ndikupusa kwa munthu amene akulephera kulipanga tsiku kukhala opportunity, kuipanga nthawi kukhala mwayi. Ndanyamata anena kuti let's make use of hay when the sun shines. Achimwene pasayimire pomwe pa Hebron attack. Ndipo verse 10, Yuda ndi Simeon, they are attacking Hebron. Alipalibe kubwerera mboya. Ndi atatha kuchita attack Hebron, ndi pamene amene achimwene sitidatsirize pali mudzi wina wovuta anthu amawopa. And kwa sekundu anthu amanena kuti nobody can attack Debbie. Until we attack Debbie, ndeti susana kuti tamvera Yehova. Nde Juda nena wachimwene tiye, let's attack Debbie. Debbie ndi mudzi umene umatchulidwanso kuti Sefa, owerengana nenaso. Mudzi umene usosera nawa. They attacked Sefa, completely destroyed it. Nulanda. Ndipo pamene Caleb akuyimirira pa verse 12, Caleb akuti no. Apulezo ba. Apa sitingachitire mwina, ndiye Caleb akuyimirira kuti koma na munthu amene adalimbana ndi Debbie nachita siege Sefa, mudzi umene uja ndidzampatsa mwana wanga Akisa, kuchita kumtchula dzina, akhale mkazi wake. Ndi pamene mnyamata akukweza dzanja akuti ndine mwana ochokera ku fuko la Yuda, ndipo ine ndatsogolera kulanda Sefa town. Ali sindingachitire mwina Kalebe, tenga mwana wanga Akisa akhale mkazi wako. Amen. Banje ulipeza kumapeto mtamaliza sukulu semayo wanankani nanga famuane nanga ndiyujene chibwe singati zimende limodzi sisigwira. Yochituonekera kumajerera udzo kuti mpamba udalimba business ndachita. Osati business yoyamba lero mawa ulipapidza umatudze pita patsogolo osateka sizenda yotero. Ntchito makangu lowa lero nthayo wiki yomweyo utsanzika, wiki inayo utsanzika, umachula maliro anga maliro njabwino utapita ku Tanzania ukaoda ndi umatadza kukweza osateka sizenda choncho. Mukamakwira ntchito iliyonse muzikhala ngati mugwirira Ambuye, ndimene Mulungu amanenera. Koma peto ndi pamene anyamatawa akupatsidwa mkazi Samsoni zayi, mkazi yonse asichitulimbira ayi ngati Samsoni ayi. Kwauza abambo ake ndamaya mpaka nukana sima Samsoni, ukana sima anyama aline basi mpaka na Delila. Samsoni usavira mpaka na Delila ine achimwene auzunzikira Israeli. Ino ndikuwerengetsane likutsogoloko. Idafika nyengo ina imene Afilisiti adafika paja pomata akalowa mudzi wa Israeli kupeza nkhalamba kuiponda pa mutu nkhalamba numafinya mutu atampezerera Israeli atamonongera chilicho mpaka na bamba wina akupondedwa pa mutu anati I prophesy while I'm dying there will be a day God shall deliver Israel. Kukhulupirira rubera kwa Samsoni wosadziwa akadzabwera Samsoni the Israelites deliver azachita zachabeyabe wosadziwa how one day God shall deliver Israel. Ndi ura kumponda mutu pamene adafika Afilisiti
pamuyeso joti mpaka na Heberi adafika ponena kuti tiyeni tikadzipereke tsopano kwa Afilisti, nkwauze kuti ife ndakapolo wanu, musatsirize kuti tendera minda, musatsirize kuti onongera katundu, ife tavomera tsopano ndife akapolo wanu. Ndi pamene Samsoni akubadwa. Kumadziwa mbanja mmene mudabadwa, osachita zachibwana. Kumadziwa mbanja mmene mudabadwa, mukamapereketsa mano kundewo, musikhala mukudziwa kuti amayi anu amadalira inu nokha. Munthu wa mano pa mtundu pawo amayi anu akatali ndi munthu amanena inu. Mukachotsetsa mano 5 kundewo, amayi anu amadalira inu, palibenso wina ndinu basi. Ndi umaona kuti ndisaonongetse mano, amayi anga amadalira inu. Kokayenda kulikonse umadziwa kuti amayi anga amadalira inu, abambo wanga ndi okalamba. Kumadziwa kumene udabadwa. Samsoni sadziwa kumene adabadwa. Hayi. Kumakachita zina zambirimbiri. Ndipo wina asadza kunamizeni kuti Mulungu adakonza kuti Samsoni akhale ochisawawa, cholinga choti akapha Afilisti, angati Afilisti adapha Samsoni. Chimunthu chichi chidali choopsa, chidayenera kupha Afilisti katiti. Osati kaphedweke kameneka. Anyamata awa mwaona awa, very smart boys. Adachita siege, city, Jerusalem. Kulanda makalata wose amala housing corporation. Kulanda makalata wose city assembly town London. Ndipatseni ma certificate. Anyamata awiri ndi mbumba yawo. Kukhulupirika, kudzipereka, kuchita chinthu chimodzi pa nthawi. Mathedwe akadali wota kupatsidwa mkazi wosapempha. Akuti ndani amene wapha mudzi wa Sefa, ndimpatsa mwana wanga akhale mkazi wake. Kale babele. Ndiye chokhacho chongoti mnyamata oti mati Nathanieli mnyamata wake amene adanena kuti ndidatsogolera nkhondo yakulimbana ndi Sefa, atandituma Yuda. Ndi pamene tsopano kumpatsa mtsikana uja Akisa kukhala mkazi wake. Ndaonena kuti tsono zisatere pomwepo, tifuna munda komanso zitsime. Pa verse 16 Caleb akupereka zitsime ndi minda. Simple and smart. Bible limati mukadzamvera Yehova mudzaja zabwino zake za dziko. Amen. Funso nkuti adalandira chani Samsoni? Analandira zitsime, analandira minda Samsoni. Chimene chidamuchitikira Samsoni chani? Kulipira maso ake pakupha anthu ndi bitterness, bad ending, chifukwa adalephera kukonza masiku ake. Muli ndi udindo ena, ndili ndi udindo ena, kukonza masiku athu. Muli kupichitapo chani? Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.